Lukas ntawv Moo Zoo, cov hauv paus xa lus hais rau huab tais tias, Koj txhab kev ntseeg rau peb mas. Ces huab tais hais tias, Yog nej muaj kev ntseeg luaj li lub noob zaub roj, mas nej yuav hais tau rau tsob ntoo txiv pos no tias, Rho koj cov cag, koj tshais mus cog koj rau hauv dej ntuj, mas tsob ntoo yuav mloog nej lus. Nyob hauv nej, yog leej twg tus tub txib mus laij teb los nws mus zov tsiaj lawm, thaum nws rov tom teb los txog, nej leej twg yuav hais rau nws tias, Koj tsuag tsuag los zaum noj mov? Ntshe nws yuav hais rau tus tub txib tias, Koj ua hmo rau kuv, koj sia siv, koj rau mov rau kuv. Thaum kuv noj kuv haus tas, mas koj mam li noj haus tom qab. Tus tub txib ua raws li nws tus tswv txib, tus tswv puas pom nws txiaj ntsim? Nej kuj zoo ib yam li ntawd, thaum nej ua tas txhua yam raws li tej lus luag txib nej, mas nej hais tias, Peb yog ib co tub txib tsis muaj nqi, peb ua qhov uas peb yuav tsum ua. Tsoom ntseeg sawv daws hmov thiab tshua, kev ntseeg yog ib yam tseem ceeb kawg nkaus rau peb tib neeg. Nws yuav pab peb ua tau ib lub neej zoo thiab tsim nyog nyob ntiaj teb no. Kev ntseeg kuj npaj ib lub neej nyob mus li saum ntuj ceeb tsheej rau peb. Vim li cas kev ntseeg thiaj li tseem ceeb tag npaum ntawd? Thov caw peb sawv daws mus saib txog ob yam nram qab no. Yam thib ib, kev ntseeg ntawm tib neeg thiab tib neeg. Peb pom tau hais tias nyob hauv peb lub neej, tsis yog peb paub sib hlub sib pab, muaj lub siab zoo siab dav xwb ces txaus lawm. Tab sis peb tseem yuav muaj ib lub siab ntseeg thiab. Qhov no yog ib yam tseem ceeb kawg nkaus hauv peb lub neej. Yuav tsum muaj txoj kev ntseeg, peb thiaj li muaj kev kwv tij kwv npawg, peb thiaj ua phooj ua ywg tau. Peb kuj yuav tsum sib ntseeg siab, peb thiaj li muaj kev koom tes los ua noj ua haus ua lag ua luam ua ke. Kiag hauv peb lub cuab lub yig los tib yam, peb kuj yuav tsum sib ntseeg siab, peb thiaj sib qaws los ua txij ua nkawm, yug tub yug ki, los ua ib cuab ib yig. Vim li ntawd, tsuas muaj txoj kev ntseeg siab peb thiaj ua tau lub neej nyob hauv ntiaj teb no, peb thiaj li kav qee kav faib peb lub neej thiab txhua yam rau lwm tus. Muaj txoj kev sib ntseeg siab, peb thiaj li muaj kev sib hlub sib pab sib txhawb, thiab muaj peev xwm hla dhau txhua yam kev nyuaj siab nyob hauv ntiaj teb no. Yam thib ob, kev ntseeg ntawm tib neeg thiab Tswv Ntuj. Lub Koom Txoos qhia peb tias thaum peb yug los ua ib tug tib neeg, Tswv Ntuj tau muab ib lub noob kev ntseeg coj los tso hauv peb nruab siab. Lub noob no yuav tawg kaus thiab yuav loj hlob nrog peb. Nws yuav ua rau peb ntshaw yam zoo, coj peb mus nrhiav kom tau Tswv Ntuj thiab ntseeg nws, uas yog tus tsim ntuj tsim teb, tsim txhua yam thiab yog tus Tswv Ntuj hlub tib neeg kawg nkaus. Lub noob kev ntseeg no yuav tawg kaus tau, yuav loj hlob tau, ces yuav vam txog Tswv Ntuj tej txiaj ntsim xwb. Yog Tswv Ntuj pub xwb, tib neeg lub zog ua tsis tau. Vim li ntawd, txoj kev ntseeg yog lub hom phiaj uas tib neeg mus cuag Tswv Ntuj. Yog tsis muaj kev ntseeg, peb yuav tsis paub tias Tswv Ntuj nrog nraim peb nyob txhua lub sij hawm, tsis paub txog nws txoj kev hlub thiab kev cawm. Nyob rau hauv Ntawv Ntshiab, Has Nplas Has thiab niam Mab Liab yog ob tug piv txwv zoo txog txoj kev ntseeg Tswv Ntuj. Has Nplas Has ntseeg Tswv Ntuj ruaj kawg nkaus, nws thiaj tso nws niam nws txiv nws qub teb qub chaw tseg, mus raws Tswv Ntuj lub suab hu. Thaum kawg, Tswv Ntuj thiaj pub ib caj ceg coob thiab muaj zog rau Has Nplas Has. Niam Mab Liab kuj ntseeg thiab ua raws Tswv Ntuj cov lus. Tswv Ntuj txoj hauj lwm cawm neeg thiaj tau pib ntawm niam, uas yog xeeb Tswv Ntuj Leej Tub, tus cawm tib neeg. Ces niam Mab Liab txoj kev ntseeg qhib ib lub ntuj lub teb tshiab rau tib neeg ntiaj teb. Txij no mus, tib neeg txais tau txoj kev cawm. Nyob rau hauv peb lub neej niaj hnub no, txoj kev ntseeg yog peb lub zog pab kom peb txawj sib hlub sib pab, kom peb hla dhau txhua txoj kev nyuaj, pab peb ruaj siab thaum peb ntsib kev txom nyem. Txoj kev ntseeg kuj ua kom peb paub tias Tswv Ntuj yog peb txiv, peb yog nws tej tub ki, vim li ntawd peb ntseeg ruaj thiab tso siab rau nws. Huab tais Yexus hais tias, tsis yog cov uas hu kuv ua Huab tais, Huab tais, ces yuav tau mus nyob hauv ntuj lub ceeb tsheej, yog cov ua raws li kuv Txiv nyob saum ntuj lub siab nyiam. Nyob hauv Leej Ntshiab Yakaus tsab ntawv tshooj 2 nqi 17, nws kuj hais tias yog kev ntseeg tsis muaj hauj lwm ua mas kev ntseeg tuag lawm. Peb muaj kev ntseeg lawm, peb yuav tsum txhawb kom peb txoj kev ntseeg loj hlob zuj zus, uas yog peb yuav tsum nquag teev Ntuj, nquag nyeem thiab ua raws Tswv Ntuj cov lus, nquag mus txais Tswv Ntuj tej txiaj ntsim dhau ntawm cov cim tshwj xeeb yog lub cim daws txhaum thiab lub cim yug. Thov kom Tswv Ntuj txhawb peb lub zog thiab peb txoj kev ntseeg kom loj hlob, qhia peb ntseeg ruaj ntawm Tswv Ntuj. Hnub kawg peb thiaj tau txais Tswv Ntuj lub teb chaws los ua peb tug.